si jahat. Pakeken kata Tuhan, tahan rasa lalap. Nggeluhlah alu bujur, meteruk ukur kin, dalanken kebenaren, maka ukur teneng. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan. Ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Darami si mehuli, pedauh min si ilat, megermet bas kegeluhen, make pedah Tuhan. Lakokenlah si adil i bas kegeluhen, bage me pedah Tuhan tetap sidalanken. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan. Ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Shalom man banta kerina, i ja pa pe kita tading i bas paksa genduari enda. Erpagi-pagi wari enda seh me kita guna megiken rema i tengah-tengah GBKP. Mari ras kita lebe ertoto. Toto kita. Kataken kami bujur man bandu Tuhan, i bas wari enda enggo itemanindu kami bas pertunduh kami, pembedakkenndu kami lit i bas daging Bugis. Wari enda ibenaken kami, ibengketi kami me wari si mbaru. Tuhan masu-masu kami, gelah kami megegeh ngasup pentar, seh ibengketi kami wari enda, tetap kami mejuah-juah si rehna i bas Tuhan nari. Ngerana Kam Tuhan bekali kami mengketi wari si mbaru enda. I bas gelar Tuhan Yesus reh kami ertoto man bandu. Amin. Kekelengen Tuhan, si jadi bahanta i bas wari erpagi-pagi enda, sibuat i bas Kitab Bahan Titus 2 ayat 2. Nina Kata Dibata bagenda isina, "Katakenlah man dilaki si enggo metua, gelah jore min ukurna, mehuli lagu langkahna, dingen ngasup min engkuasai dirina, bage pe gelah tuhu-tuhu sehat kinitekenna, erkeleng ate dingen megenggeng." Enda me Kata Dibata si seh man banta i bas wari si sendah enda. Si pemena mejuah-juah man banta kerina, i ja pa pe kita tading i bas paksa genduari enda, tek kita maka i bas wari si sendah enda meriah kal ukurta. Erkiteken Tuhan Dibata mereken man banta kesempaten medak erpagi-pagi wari, jenari iberekenNa kesempaten ka pe wari enda guna sibengketi wari si mbaru enda. Kekelengen Tuhan, i bas wari si mbaru enda, langa sieteh kai si terjadi ke depan beberapa jam kemudian. Tapi i bas kesempaten enda adi kita enggo ibekali alu Kata Dibata, idemi alu kuasa Kesah Si Badia, maka tek kita kai pe si terjadi i bas wari si sendah enda, Tuhan si nampati kita. Temanta i bas wari si sendah enda, kekelengen Tuhan, e me pedah si mehuli. Kekelengen Tuhan, ngerana kita kerna pedah. Rusur nge enda kita ndatken pedah. Rusur ka pe kita mereken pedah-pedah nandangi kalak si deban. Tuhu perlu kal pedah ntah pe nasehat, ntah pe sada si eteh kita kai arus silakoken kita i bas pedah-pedah enda. E maka seh kal pentingna adi ngerana kita kerna pedah. Apalagi ka pedah e pedah si mehuli. Terkhusus adina siidah pe, i bas situasi jamanta si genduari enda pe, melala hal-hal buruk, melala hal-hal si la bagi ukurta. E maka kita hidup tengah-tengah kegeluhenta enda rusur kal nginget pedah-pedah si rehna baik i bas kelilingta, orang tuanta, sekitarta, terlebih-lebih pedah i bas Tuhan Dibata nari. Kesempaten enda i bas Titus 2 ayat 2 enda ibabai kita, makana tuhu-tuhu min kita ndatken pedah si rehna i bas sesuai ras Kata Dibata. Engkai maka perlu pedah enda? Paulus mengirim surat man Titus. Titus i Pulau Kreta. Pulau Kreta ningen e, e cukup terkenal. Seh kal terkenalna i bas hal-hal keburuken-keburukenna. Nina i jenda di sini latar belakang surat enda penuh dengan kekerasan. Janah pe nina kerina mayoritas si lit penduduk ntah pe jemaat si lit i Pulau Kreta enda. Istilahna pelahap tapi pemalas, ertina rangap janah kisat erdahin. E makana i bas situasi si bagenda rupana melala kal i je jelma mementingkan kepuasan perut. Bage pe melala i je teridah para laki-laki, kam si dilaki nina i jenda, maka nina melala ia jadi tentara bayaran demi uang. E makana i bas si e, la mamang ateta pe adina teridah perilaku-perilaku demi uang enda seh ku bas seksualitas pe merajalela i je. Para orang lemah-lemah banci enda jadi korban-korban hal seksualitas. E maka alu bage kekelengen Tuhan, Paulus menasehatkan man Titus, gelahna banci min ia menasehati kerina si lit i tengah-tengah perpulungen Kreta enda. Terlebih-lebih si menasehatken rikutken topikta enda, e me, Paulus menasehatkan gelahna banci min Titus nehken pedah-pedah man dilaki si enggo metua. Terlebih-lebih nina ndai i jenda i bas Pustaka Si Badia enda ndai sidah kita, katakenlah man dilaki si enggo metua. Engkai makana dilaki si metua nge ndai si ipersingeti? Kekelengen Tuhan, rikutken pe minggu enda e me Minggu Saitun i tengah-tengah gerejanta. Maka para kaum tua-tua enda, adi ia enggo isingetken, enggo ia dem persinget nasehat, janah ia me pengalaman kegeluhenna pe enggo melala, alu bage melala banci ka pe nasehat isehkenna nandangi sekelewetna ras kaum muda. Terlebih-lebih i jenda nina Paulus man Titus, "Nasehatilah kerina dilaki si enggo metua." Engkai maka nasehati dilaki si enggo metua ndai, gelah nasehatina ka pe, ipersingetina ka pe kerina kalak si nguda. Kai harus nasehat si nisehken enda ndai? Si pemena, jore min ukurna, itehna mehuli ras jahat. Ertina kaum ntah pe si dilaki si enggo metua ndai, itehna min rusur i bas perukuren, jore ukurna, itehna jahat, itehna si mehuli, itehna merusak, itehna membangun. Bage kira-kira. E maka jore min ukurndu. Si peduaken man nasehat man para tua-tua ndai, mehuli min lagu langkahndu. Ertina i jenda, tutus min ia erdahin. La lit i je i bas dirina penindasen-penindasen. La lit jelma si itipu-tipuna. E maka tupung ia ndahiken dahin e alu tutus, ia banci melala ndatken penghasilen-penghasilen. Alu bage penghasilen ndai ia banci hidup berbagi. E maka alu bage terhormat para tua-tua ndai. Si peteluken nina jenda ngasup engkuasai diri. Ola ermorah ate nandangi kalak si deban, em pengertinna. E maka alu bage kekelengen Tuhan i bas kesempaten enda, i bas ndalani kegeluhenna, ula sempat morah atena rusur sekerajangen kalak. Janah banci min ia i bas dirina, kuasaina dirina, lit pe kalak si deban, sekerajangen kalak si deban kerinana, tetap ia menghargai si lit i bas ia, sekerajangen kalak tetap labo jadi atena ikuasaina. E maka si peempatken nina sehat min kinitekenna. Uga kin sehat kiniteken? Sehat kiniteken ningen e, e me tutus ia beribadah, baik ku gereja, baik ku bas PA Saitun adi enggo metua, bage pe i bas kegiatan-kegiatan gereja, perpulungen jabu-jabu, jenari hubungenna ras Dibata, kerembaken dirina ras Tuhan Dibata, em tetap iteruskenna. E maka erkeleng ate, keleng atena nandangi dirina, keleng atena nandangi kalak si deban. Terus pe megenggeng, saber, la lit merawa, la jungut-jungut. Jadi enda me kekelengen Tuhan persinget si nisehken nandangi kaum tua-tua ntah pe man dilaki si enggo metua. E maka alu bage kekelengen Tuhan, rikutken kitab Titus enda ndai. Ertina makana lit kepeken i bas kekelengenta enda si enggo metua pe umurna lit pertumbuhen dan perkembangan. Tumbuh ningen e ertina e me lit perbuahanen, perbuaten, dahinna si mejile si man ingeten. Perkembangan ningen e mehuli tetap lagu langkahna, jore ukurna, ngasup engkuasai diri, sehat kinitekenna, erkeleng ate, ras tetap ia ncidahken saber atena. Enda me kekelengen Tuhan si jadi pergegeh ras persinget rikutken adi ipakena pedah si mehuli, jadi me si mehuli kerinana. Enda me kata Dibata si sehken kami man banta. Tuhan masu-masu ras ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu. Pasu-pasuNdu kataNdu enda jadi pergegeh, pasu-pasuNdu kataNdu enda jadi nasehat, pasu-pasuNdu maka arah kataNdu enda idah kami tetap keleng ateNdu. I bas gelar Tuhan Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin.